булсын кояшкайым, күңелгә йылы хибә, изгелек хәстәре менән уның йөрәге тибә. Гамир, миңа башкорт теле дәресеннән зинһар инша языш әле. Ниндәй тема һуң? 21-нче быуат укытучыһы. Ниндәй укытучы сиңа охшай? Миңәме? Миңа башкорт теле укытучыһы охшай. Шулай булгас, миңа ла башкорт теле укытучыһы охшай. Нисек башларга һуң? Уйлайык. Беләм, Әлниса Рәхимән кызының бүлмәһендә һандык ултыра. Ул һандыктың эсе тулы рухи хазина. 21-нче быуат укытучыһы дигән темага иншама Сибай гимназия-интернатында башкорт теле һәм әдәбият укытучыһы Әлниса Рәхимән кызы Алдырханова Каримованы һайланы. Укытучымдың семәлле һандыгын асам. Баймак районы Мукас авылында яшәүсе Алдырхановтарның гаиләһендә 9 бала арасында Әлниса Рәхимән кызы 7-нче бала булып үсә. Исеменә тап килә. Коръәндә һәр сүрә әл һүзеннән башлана. Әниса Катындар сүрәһе. Аллаһы Тәгаләнең яраткан уңышлы балаһы ул. Әлеге вакытта Әлниса Рәхимән кызы тормыш иптәше Марат менән кызлары Назлыгын һәм улдары Айназга югары белем алып, улар хәзер һөнәрләре буенча эшләйдер. Әлниса Алдырханова Сибай интернат мәктәбендә белем ала. Бәләкәйдән шагыйрь Ирек Кинябулатов етәкләгән яшь әдәбиятчы түңәрәгенә йөри. Башкортстан пионеры газетына мәкаләләр яза һәм 7-нче класста яшь хәбәрсе танытмаһына ия була. Бүгенге көндә үзе укыган интернат гимназиялы балаларга башкорт теле серләрен аса. Әүлия фольклор һәм ак кавырһын иҗат түңәрәкләрен алып бара. Үткер каләмле укучыларның иҗадын туплап 50-нән ашу китап сыгарды. Фольклор буенча ярыштарда төрле яллар менән яки сәсәндәр бәйгеһендә түңәрәккә йөрүчеләр калалар һәм республикалы беренчелек яулап кайттылар. Укучыларга билдәле язучылар, шагыйрьләр, ардаклы шәхесләр менән фәһемле очрашулар оештыра. Әлниса Рәхимән кызының укучыларының еңүләре бик күп. Республикала узган Гарипов укулары, Мостай Кәрим укулары, Гафури укулары, Йосопов укулары, Кейекбаев укулары һәм Кәсеп фәннәре академияһы укулары, Туймазыла һәм Сибай институтында узган Бөтә Рәсәй конференцияһендә, Казанда узган конференциялар, Акмулла варислары, Урал Батыр, Сәсәндәр бәйгеһе, Башкортстан ынйылары, баскычлар конкурслары, республика иншалар һәм олимпиадаларда бик күп еңүләр яулап, улар Сибай калаһын, гимназиябызды һөендерде. Әлниса Рәхимән кызы шулай ук укучыларны филология журналистика бүлегенә әзерләй. Уның укучылары Сәлия Мөхәммәтгалина, Әлфирә Сагитова, Фатих Муллахмәтов, Гөлниса Сафина, Нурия Фәтхулина, Гөлдәр Ишьярова, Байрас Азаматовтар, Башкортстан телевидение һәм радиоһында журналистлары. Үз укучысы Янчишмә газетының яшь хәбәрселәре. БДУла белем алган укучылары Гөлшат Исхакова һәм Гөлдәния Хагынбаева Мостай Кәрим исемендәге грантка ия булдылар. Татлы хуй, натлы кай, күңелдәргә тула-тула. Мөхәббәтле бала, бик бәхетле була, бик бәхетле була. Дуслар, Юлдаш Плюстың студияһына килеп эләгүемдең тарихын һеҙгә һөйләп китәйем әле. Әгәр дә минең яраткан уҡытыусым, остазым, кәңәшсем Әлниса Рәхимән ҡыҙы булмаһа, минең бөгөнгө көндә шул хәтлем күңелемә ятҡан ошо эшемдә булмаҫ ине тигән уйға ҡалып китәм. Әлниса Рәхимән ҡыҙы мине гимназия йылдарында уҡытты. Беҙ уның менән Туймазы ҡалаһында үткән Бөтә Рәсәй конференцияһында еңеү яулап, медаль алып ҡайттыҡ. Һәм шулай уҡ минең 3 китабым сыҡты, һәм был китаптарымдың да донъя күреүендә Әлниса Рәхимән ҡыҙының оло хеҙмәте ята.
Шуға ла бүгінгі көндә тапышы яраткан студиямда Әлнисә Рәхимиян кызы мин һеҙгә олы рәхмәттәремде белдерәм. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ һеҙҙең менән ғорурлана һәм онота тип уйлай күрмәгеҙ, беҙ һеҙҙе яратабыҙ һәм һәр ваҡытта ла хөрмәт итәсәкбеҙ. Әлнисә Алдырханова Татарстандың Яр Саллы ҡалаһында беренселәрҙән булып башҡорт йәкшәмбе мәктәбе аса. Юлдаш башҡорт ойошмаһы төҙөй. Бөгөнгө көндә Яр Саллыла иң рухлы балаға ул үҙ премияһын булдырған. Сибай ҡалаһында Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Тансулпан Ғарипова исемендәге призға шиғриәт байрамы үткәреүҙә Баймаҡ районының Мостай ауылында республика кимәлендәге Ирәндек этнотурын асыу тантанаһында уҡытыусым ойоштороу эштәренә тос өлөш индерҙе. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары республика йыйынында ла ул ҡатнаша. Быйылғы ғаилә йылында Сибай исеменән Күсәмишевтәрҙе республика конкурсына әҙерләп еңеү яуланылар. Уҡытыусым Миләш халыҡ вокаль ансамблендә йырлай, байрамдарға сценарий яҙа, күп сыраларҙы үҙе алып бара. Әлнисә Алдырханова һүҙҙәренә яҙылған йырҙар менән балалар Сулпылар телевизион конкурсында бик күп урындар алды. Уның һүҙҙәренә яҙылған йырҙарға төшөрөлгән клиптарҙы Ҡурай каналында күрергә мөмкин. Гүзәл Баянова, Юлай Үҙәнбаев, Рәмил Туйсындар менән гимдар ижад иттеләр. Интернат мәктәптә уҡытҡан остазы Сәлимә Бентбаева хөрмәтенә башҡорт теле һәм әҙәбиәте бүлмәһендә музей ойошторҙо. Тәжрибә уртаҡлашыу йәһәтенән Силәбе өлкәһе Арғаяш районында ла булып ҡайтты. Уҡытыусым тарафынан үткәрелгән бай йөкмәткеле дәрестәренә Урал аръяғы уҡытыусылары, директорҙар, директор урынбаҫарҙарының, БДУ, Сибай институты, БДПУ-нан доценттарының яҙылған бик матур баһаламалары аҡлана. Өфө студенттары унда практика үтәләр. Башҡортостан уҡытыусыһы журналында дәрес өлгөләре, сценарийҙары, шулай уҡ матбуғат биттәрендә мәҡәләләре, повесть, хикәйәләре әленән-әле баҫыла килә. Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриәтендә Мәғариф министрлығы китаптарын бүгөнгө көндә фольклор бәйгеләрендә, дәрестәрҙә, һәр төбәктә тиерлек ҡулланалар. Тыуған мәктәптә интернатта Ныгый Парҡанат исемле йыйынтығы Зәйнәп Бишева исемендәге китап нәшриәтендә донъя күрҙе. Әлеге көндә Башҡортостандың 100 йыллығына яҡташтары менән берлектә Ирәндектең 100 аҫылташы тигән китап әҙерләй. Остазым шулай уҡ башҡорт фольклоры буйынса диссертация яҙа. Фәнни мәҡәләләре менән республика, бөтә Рәсәй халыҡ-ара конференцияларҙа сығыш яһай. Мәҡәләләре 40-ка яҡын йыйынтыҡтарға индерелгән. Мәрхәмәтле иман тулы үрнәк булса гимназия. Бүлмәгә ингәс тә туған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡына ҡәҙерле булыр тигән һүҙҙәр беҙҙе ҡаршылай. Уҡытыусым телевидение, радионан да илем, телем, халҡым тип борсолоп, милләттәштәренә йыш ҡына мөрәжәғәт итә. Тормош менән аралар боҙолған саҡтарҙа, көн яҡтыһы күҙгә күренмәҫ булғанда, ҡапыл иҫемә төшә, донъяла йыр бар бит әле. Тимәк, инанырға, сабыр итергә, йәшәргә кәрәк. Беҙ булғанбыҙ, беҙ барбыҙ, беҙ буласаҡбыҙ, үҙебеҙҙең йырыбыҙҙы йырлап, тарих арбаһында барасаҡбыҙ. Әлнисә Рәхимән ҡыҙы Алдырханова Каримованың емешле эше бихисап, маҡтау грамоталары, рәхмәт хаттары, дипломдарға эйә. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы 2002, республика конкурсы лауреаты, иң яҡшы башҡорт теле уҡытыусыһы һәм иң яҡшы Рәсәй уҡытыусыһы гранттарына эйә. Тамаша 2013 журнал лауреаты, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәй Федерацияһының почетлы мәғариф хеҙмәткәре. Фольклорсы Ғалим Салауат Ғалиндың премияһының беренсе лауреаты.
9 китап, 100-гә якын йырҙарының һүҙҙәренең авторы. Баймаҡ, Сибай ҡалаларының халыҡ-ара энциклопедиялар ингән. Рухи ҡиммәттәребеҙҙе, йолларыбыҙҙы һаҡлаусы, республикабыҙҙың ысын патриоты булған уҡытыусы Әлниса Рәхимән ҡыҙы йәш быуын өсөн ышаныс һәм матур өлгө булып тора. Балаларҙы яратҡан, көслө рухлы, күп яҡлы талантлы, бай фантазиялы, донъяға киң ҡарашлы, заман менән бергә атлаған, Башҡортостандың яңы гражданы тәрбиәләгән, үҙ эшенең оҫтаһы, әүҙем йәмәғәтсе, алдынғы ҡарашлы, маҡсатлы булған остазым, 21-нсе быуат уҡытыусыһы. Һәр кеше үҙе бер серле донъя. Уны асып һәм аңлап бөтөрөү мөмкин түгел. Асылып бөтһә, ҡыҙығы ла ҡалмаҫ ине, ти Ғайса Хөсәйен. Әйе, тап Әлниса Рәхимән ҡыҙының да һандығы, сере әле асылып бөтмәгән.